rainy season ahise koile flood toh hoi thake, hoile bi this year toh one of the severe flood ami khan para face kura ekta hobo pare Dimapur te, especially ami khan Dimapur te plain area hoa karne bishi hoi ase. Khobor huna hisab te worst affected khan toh, worst affected colony khan toh New Colony, Rainbow Colony, aro Half Nagarjan, Kota Village, aro Satsu Colony, aro OMD, etu khan bishi flood hua toh etu khan khobor huni ase. Aro jaga jaga te eni low areas khan te bi bishi jaga te etu rasta khan hoile bi, highways khan te hoile bi pani flood kura toh bishi khobor huni ase. Etu karne khobor toh eni ase. Aro parise koile toh government para bi bishi jaldi etu affected areas khan ke survey kuri kena ki measure lobole ase, etu khan bi sai dile bishi bhal hobo. Aro relief khan bi hoile bi ki ki emergency karne relief khan hoile bi etu khan bi ki ki khan kunba toh ghor bi chari kena enika birai ase, ghor te humabole napari kena, toh etu khan ke bi relief khan bi dile bi bishi bhal hobo koina etu video te share kuri ase. Time time te cities and towns te flood hoi thake. Toh etu kile hoi, etu ekbar ami khan discuss kuribo. The main reason etu khan flood hua toh towns and cities te ekta toh ase natural disaster bi kobo aro man made disaster bi kobo. Natural disaster in the sense, mane sabi naturally rainfall giri na, toh time time te ekdam excess rainfall giri jai. Toh etu ekdam normal nohoi kena ekbar para and within few hours or minutes ekdam ekbar para pani toh bishi ahi jai ketiaba ketiaba time time te. Toh etu pani toh bishi excess hua karne mati para absorb, sob toh mati para absorb kuribole napari kena kiba hoi jai, flood hoi jai na. Nala khan te nohoile bi streams khan, ponds khan, lakes khan, etu khan te fill hoi jai aro tate para overflow hoi jai. Toh etu para bi ekta kiba hoi jai, disaster toh loi kena ahe floods hua toh cities and towns te. Toh ekta ase etu naturally rainfall kura laga, rain aha laga type para kenika etu excess rainfall ahi kena ami khan ke dukh de. Aro second toh ase man made disaster. Man made disaster khan toh ki ki ase koile toh sabi towns and cities khan te ghor khan, building khan eman banai kena ase na, toh mati para pani toh absorb kuribole napare. Mati toh block kuri rakhi kena ghor khan, building khan, nohoile roads khan, gari la rasta khan, etu khan para block kuri kena etia toh pani toh mati bitor te jabole napari kena block kuri diye, etu para flood hobole shuru hoi jai. Aro ekta toh ase ki nala, rivers khan toh block hoi jai. Ekta toh ase ki ami khan para waste material khan, garbage khan, plastic khan, etu khan misha mishi phila karne etu pani para loi jai kena drainage etu khan te bon kuri de aro nala khan bi jam hoi jai. Enika kuri kena pani toh jabole rasta nathaka hoi jai. Enika kuri kena etia toh sob toh block kuri kena tai jabole la rasta nai toh block kuri kena etu bahar te olai kena etia toh manu thaka jaga te pani toh sob te spread hoi kena flood hobole shuru hoi jai. Aro ekta toh ase ki streams aro tai pani ja laga rasta etu khan te ghor khan banai de aro shops khan nohoile houses khan etu khan tai khan chutu chutu streams khan thake toh etu khan nala te jabo laga etu khan toh etu khan te ghor khan banai dia para pani toh etu para bi flood toh shuru hoi jai. Kile mane tai jabole nala te jabole rasta nathake toh bishi housing nohoile bi bishi ki ki khan shops khan nohoile bi ghor khan etu khan bana para bi bishi impact kore etu khan. To some of the measures ami khan para etu control kuribole toh ki ki kuribo lage koile strict waste control kuribo lage. Ami khan para ki ki measures lobo koile toh strict waste control kuribo lage aro nala khan, drainage khan, etu khan proper drainage etu khan banabo lage aro letera khan, plastic khan, etu khan misha mishi rasta te niphilabole etu ase, etu control kuribo lage. Etu government para nohoile bi ki ki khan organization khan, council khan para ekdam strictly control kuribo lage. Etu nala, etu waste khan toh plastic khan ki ki khan ami khan para use kuri na waste material etu khan pani para etu loi jabo, drainage khan bon kuri dibo, nala khan bon kuri dibo, ena hoina last te etu para pani jabole la rasta tu nathaki kena overflow hoi jai. Etu karne number one tu etu ase. Aro ekta tu ase nala khan proper nala drainage khan banabo lage aro pani ja laga nala bi etu khan drainage khan before rainy season pani ahibole shuru nohoa age te, before rainy season aha la naha age te etu khan nala khan aro drainage khan etu khan sapha kuribo lage time to time. Etu khan practice kuribo lage. Eneka hoile prevention kuribo lage. Eneka hoile flood khan tu control kuribole paribo. Aro bishi bhag tu low area, plain area hoile bi, plain hoile bi ekdum kunba tu low area thake. Etu khan te bi high powered pumps khan dhalibo lage. Eneka kuri kena dangor dangor pipes khan dhali kena pani jabole la rasta banai dibo lage. Eneka kuri kena measure tu etu khan lobo lage. Eneka hoile low area te bi etu floods khan tu control kuribole pare. Etu khan measures khan loise koile tu high power pumps aro dangor dangor pipes khan nohoile bi pani jabole laga etu khan rasta khan banai dibo lage. Eneka hoile etu khan te bi etu khan para bi flood tu control kuribo pare. So there is many reason why floods etu occur kore, floods khan kile occur kore ami khan la towns and cities khan te. So etu khan some of the measures ase, bishi ase measures khan lobole toh, hoile bi ekta main reasons khan toh, etu main measures khan lobole toh ami khan para ekdam, ami khan sob para para laga toh etu waste material khan misa misi nephelabo lage, nohoile bi drainage khan, nala khan etu khan sapha kuribo lage, aro pani jabole la rasta toh bhal se maintain kuribo lage. Ena hoile etu kiba kuribo paribo, aro lower area, low area te bi etu khan pumps khan dhalibo, nohoile pipes khan dhalibo pani jabole karne, aro pani jabole la rasta toh banai kena etu nala khan te ena jabole dibo lage. Ena hoile floods toh control kuribole paribo, aro proper drainage khan banabo lage, aro drainage khan banai le bi rasta te tai jabole pani jama kura toh roads khan te, rasta khan te pani jama kura toh tai drainage te jabole proper etu jaka khan banai dibo lage. Eneka hoile control kuribole paribo, aro lakes, ponds etu khan bi parise koile toh etu khan te ami khan ghor khan bishi nabanai kena etu khan te bi pani jama kuribole pare. Etu karne etu khan lakes khan, ponds khan etu khan nathakise koile toh ghor khan bishi banai banai thakise koile toh eku kiba nokuribo. Toh pani toh control kuribole napare. Aro ekta toh ase ki ami khan trees khan bi plant bishi kuribo lage. Ena hoile etu trees khan para bi absorb kore pani khan, aro mati para bi etu plants khan para thaka jaga la tate etu mati khan para bi pani toh bishi absorb kore. Etu karne pani toh kiman mati para absorb kuribo eman bhal ase, aro eman less kiba hobo, flooding toh thakibo. Etu karne etu some of the reasons etu share kuri ase. Aro ami khan la jaga te toh bishi bhag toh nala khan etu khan te land encroachment kura para bi bishi hoi. Etu karne government para etu khan toh bhal se sai kena proper action loi kena etu khan nala khan toh bhal se check kuribo lage. Ena hoile pani jabole la rasta toh bhal se banai dibo lage, rakhi dibo lage. Ena hoile toh ami khan future te floods khan nohobo, aro ami khan safe thakibo. Etu karne etu share kuri ase. Aji karne toh topic toh imane ase. So sai thakibi, channel toh notun ase, aro morom para subscribe bi kuri dibi de. Thank you.